TSF ni kwcham General Secretary borom gwnang Sunil Debbarma Black Day o kok narwkna thangwi bo bini kokni bisingtwi sawi khwnarikha, chwng keboni against ya, chwng kuno community, kuno jatini against ya, chwng illegal migrant rokno kasona bagwi chini Tripura sano rokha khlainani, chini Tripura no rokha khlaina bagwi se chini o choba hinwi. Bo teibo TSF rokno kok kwchar langkha bini kokni bisingtwi. Kwbangma political party phainai thanai norok kebono naharwi ta tongdi, norokni samung norok khlaima thangnai. Agibo khlai phaio, taobo khlai tongo, ulobo khlai ma thangnai hinwi bo TSF rokno kok kwchar langkha. Bo teibo bini kokni bisingtwi bo sukrubwi sawi khwnarani chaitokha. Lai thangjak choba ni bisingtwi bahai khe guli kokjakkha, bahai khe Tiprasa rokno hanang pinang khlai sak nangya khlai guli khlaikha. TSF Tiprasa dophani bagwi agiobo thwi riwi phaio, taobo thwi riwi tongo, ulobo thwi riwi thanai hinwi salangkha. Hold, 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 hold. Thangkhe chwng tini oro guli kokjago. Illegal migrants. Chini oro the main problem, illegal migrants. Chwng kuno community ni against ya. Chwng kuno jati ni against ya. Chini oro ni problem no solve khaina hwnkhe illegal migrants no chwng stop ma khainai. O illegal migrants ni bagwino Tripura hasteo kwbangma jwngjal wngo. Chini demographic, chini je borokni problem changes wngkha, chini jonosongkha barikha, unnecessary jonosongkha barikha, obo joto illegal migrants effect. Oro kuno Bangali, Debbarma, Tiprasa hinwi kwrwi, obo Tripura state ni problem, obo India ni problem. Illegal migrants ni bagwi chini society o, chini social consequence phaikha. Chini kaisa bai kaisa clash wngkha, economic problem wngkha, chini job ni jotono chwng sek twlangjakha. Omo jotono reason tamo illegal migrants. O illegal migrants ni against o fight khaina thangkheno chwng tini 2019 o 8 January guli kokjakna nangkha. Tamoni bagwi tini omo chwng Amit Shah tabuk je Home Minister, bini thani chwng bar bar thangkha. Omo not only indigenous Tiprasani issue ya, this is the issue of national security issue. Omo issue national problem issue. Omo sudu chini o ha sakni issue ya. Ani bagwi nwng omoni bagwi consider khaina nangnai. CAB no nwng stop khaina nangnai. Chwng kwbangma bar deputation rikha Rajnath Singh, since Rajnath Singh je Home Minister tongphuru simi no. Chwng oboni against o. Chwng bo bai malaikha. Delhi o agitation khaikha. Guwahati o agitation khaikha. Jantar Mantar o agitation khaikha. Bo bai talk khaikha. But chini kokno bo naya. Chini kokno naya. Borok ni je issue, CAB no borok pass khainai. CAB ni tamo 2014 31st December jora, jara illegal bhabe phainai, jara khogwi phainai, border khogwi phainai, borokno legal khai rinai. Abono chwng gosimaya. Indigenous of India ni citizen no chwng gosimaya. Aboni against o chwng strike dawok tini, North East wide strike dawok tini, tini 2019 ni 8 January o, oro chwng agitation, picketing khaima jora, a jagani, a jorani SP ni order bai, Ajit Pratap Singh, tabuk SP tongnai a time o, bini order bai, chwngno without any warning, chini saka guli kokjakha. Oboni kha duya chwng tini bisi brum brum o Black Day palai nango. Obo sudu 2019 8 January paithago kok ya. Obo belai khe tabukbo isong chogo. Tabukbo CAB. O je CAA, CAB no CAA khai paikha. Illegal migrants ni pokhe borok phai tongo. Every day, every day, Bangladesh ni chwng potrika porikhe chwng nugo. Miya se Dainik Somad porikha. 19 জন অনুপ্রবেশকারী ত্রিপুরাতে ধরা পড়েছে, গ্রেপ্তার। Illegally bhabe, sorkari bhabe je greptar wngma to songkha phaio. But jara khogwi phainai, khogwi tong tongnai, aboni issue tamo wngnai? Aboni bagwi chwng bar bar sao, O je illegal migrants, not only indigenous ni issue ya bo, amo Bangali ni bo somosya, Tiprasa ni bo somosya, amoni against chwng khorang tisai thangnai. Aboni bagwi chwng solution nango. Tripura o shanti sompriti khai tongna bagwi khai development wngna bagwi environmental no chwng rokha khaina bagwi o illegal migrants o stop khaina nangnai. O fight suru 2019 8 January joraya. Aboni bulabo chwng jephru borok chini kok khwnaya wngwi Amit Shah kwtal Home Minister wngwi bill pass khai rikha, to phuru chwng har maniya, norok uansukna chwng har mani hwnwi. TSF NESO wngwi tabukbo Supreme Court o case rijak. Tabukbo abo choli tong case, tabukbo aboni final result verdict phaiyaku. Aboni bagwi o je issue no twiwi chwng kokjakmani, bo issue no twi kokjak chwng belai khe kha nangthai. Ahaino nang nungya khai, ahaino walaiwi, ahaino wanjwi Tipra wngwi kokjakmaya bo. Chini issue tamo? Chini issue sudu India no rokha khainani, Tripura no rokha khainani, illegal migration yakni, aboni issue se kokjakmani. O issue tabukbo choli tongo. Future ni bagwi danger, present past thangkha, but future ni bagwi jephru je bai hare o illegal migrants Bangladesh ni phai tongo, abo chini future o teibo chwngno effect nai. O somosya, o issue pai thangya kho. Aboni bagwi TSF rok bui khorang tisa to, tisaya to. Political party boni issue tongnai alada. Sorkarni kok khwnawi borok tisaya wngwi mano. Political party change wngnai, kwtal phainai, kwcham thangnai, but TSF ni issue chwng abono khorang tisai tonglak. Aboni bagwi ang koinai TSF rok jotokhon o somosya somadhan wngya sa, aboni bagwi chwng naisingwi ma tongnai. Je nukmani aboni against o khorang ma tisanai, amo hai khe chini step ma thangnai. Aboni bagwi, aboni bara tini je jehetu 8 January no Black Day recognize, Black Day palai chwng chini oro je kuthumani. Ang aboni baira tei kok saliya issue ni, o issue ni phataro tei kok saliya. Aboni bagwi chwng ang TSF no belai khe hambai, chwng 2020 ni simi 8 January no 8, 19 to je kokjakmani ulo, 20 ni simi chwng palai haio tini jora 5 bosor wng tongkha, omo hai khaino kwtal generation phainai, kwtal leaders phainai norok, omo hai khe chini chwrairokno, chini je o issue no saimaya tangwi chwng kokjakha, bui uansukna haiya nang muya khai lama kasui kokjago, omo haiya. O kokjakmani reason no chwng kaham khe bujokna nangnai. Aboni bagwi ang aswk tei kok logri rwya, joto phainai takhuk tei bukhuk song TSF ni warriors rokno hambai rwui ani kok sama pairikha, TSF long live, Borok dopha long live.